batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya ma boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli. Yar baade yián tukkán 5 minit 53 sekend. Ibá Bangladecor de asé, zibá Mog ókkol asé, Rangamati, Bandarban elakar de asé, Bangladecor loi goddarai gorí de asé, tará hátiyar dóijje de, partir uggúa de asé, zimmadar dóilla lager, óite fare Samma, óite fare Mog, Bangladeci, zubano Bangla hoór. Tóile ibáye ze hotá hoiyé, fura Rohingya koumottu báhor de ar Bangladecor ma boinain baf báiyain ókkol, Bangali ma boinain baf báiyain ókkol. Onorattú yó hotá inore fúniyore, yani gour goron sai, ite ki hoódde? Itar hotáttu maáni ki? Ite iín kella hoódde? Ite age zai ki goríbo de itara? Iín Bangladecor Bangali ma boinainottú yó báfon sa, iínor mutallek báfa sinta goron sa. Buzón né? Fura Bangladecolla buliyore ite hoiyé de iín ekkán message, ekkán humki. Buijjó né? E Bangali Mog Samma ite hoódde hotá iín fura Bangladecolla buliyore humki hísabe kafi. Yar age yó hoiyé, ehón ki hoór fúno. Ehón ki hoór fúno, buijjó né mor báiyain? Ar dháhottu Bangladecor Daktor Yunus sáb baza no táile yó ibá fakka gorí hoói fare. Bangladecor army, Bangladecor senabahini ziíne Mog bagire tulá diyore Arkanor zominor maze de asé Mogor dec banai diyore tará ziín bumikka goittó sar. Hotá fúinno zano né? Amerikare loi Koksabazar elakar maze Amerikar adda diyore de asé, Bangladecor senabahini óite dhoóñr dhoóñr de asé, mane, teñi ókkol, temmu ókkol, temma ókkol, tinnúa temma de asé modot goríbo, Rohingyar fuain ókkol de asé, itarar listi goríbo, kemottu loibo, itarare de asé training diyore, hátiyar diyore de asé Arkanot gólai dibo, Arkanot gólai dibo de hañsá, maribo de hári yián no hoó, kella Arkanor maze, Rohingyar fuaindore hátiyar diya foredde, háli lorai goríbolla, military loi lorai goríbolla diya foredde, military nai, asé de Mog bagi, tóile ki buzá zar? Tóile fura Rohingya koum ókkol onora ki buzór? Bangladece zibá de asé, Rohingya refugee kemottu Rohingyar fuaindore de asé, listi gorí loiyore, hátiyar diyore de asé, Arkanot di feçaibo hoór, ibá hare mari felai dibo de, har fúañti dibo de. Har fúañti dibo de yián clear. Iín Bangladece ziín gorí zar, iín de asé Mog bagi loi milai dibolla. Arkanor maze military nai, Mogor kobza ehón. Tóile Mog bagire mari fela to hono no óibo. Mog bagi loi milai di, ítara de asé ziyán sar yián óibolla. Buijjó né? Eçé ki hoó foredde yá? Iín to eçé hoibolla hono ekkán rasta uddá no dekír. Eén keni ciyap biyak. Buijjó né? Ar dháhottu Mog ziínore de asé, Rohingyar fúañti milai diyore de asé, Rohingyare gulam banai diyore, eén hoó foredde, Rohingyare Mogor gulam banai diyore, ziín Bangladece goittó sar. Bangladecor Daktor Yunus sábor uzu no zai nai. Íba kella íba iya, íta madda, íba hono iín zainle íba mati no faribó eçé. Iín bekkún kanun ó age banai giyé de beçi íbar kanun. Buijjó né? Tóile ibá, Mog bagire de asé Rohingyar fuaindore gulam banai di Mogore, Rohingyare de asé Mogor átor maze tuli di, Rohingyar fúañti miliyore de asé, Mogor fúañti miliyore Arkanor maze military hókumotore duñraiyore Mog iíne ki goittó sadde? Mog iíne ki goittó sadde? Bangladecor senabahini óite Bangladecor de asé military general ókkolottu Bangladecor de asé, mani, kakuye uju cokuttu iín zana no foittó. Buzí fara no foittó. Tuáñra dhákottu Rohingyar fuain uddá de asé, Rohingyare Mog bagir fúañti milai diyore, Mog bagir gulam banai diyore, ziín kemottu de asé, Rohingyar fuain ókkol listi goríyore de asé, tuáñra tuliyore de asé, Mog bagi loi milai dibálla sór, gulam banai dibálla sór, hás gorí ARSA maribálla. Kiyólla kúliyore hoó forer, onorar kissú moksod no, sirif ARSA maribálla, Mog bagir fúañti tuáñra ziín listi lor, iín gorot de kella hoi faro né? Bekkín ARSA maribálla. Rohingyar ARSA mani tobá goron mani, Rohingya koumore tobá gorí don. Buijjó né? Yián tuáñra ziyán na gorór, lekin tuáñrar fise, tuáñra ziínolla bálai gorór, ziínor fúañti Rohingyar gulam banai diyóre tuáñra ítaralla bála goríbolla soór. Íine ar dhákottu ki gorór fúnonne? Ita ekzon no, endilla házaro zon Bangladecór de asé Mok Samma ókkol, buijjó né? Iín Bangladecór hélaf. Itará Bangladecóre one two maze tukura gorí félaibo, fana bedur bila gorí di félaibo. Iín tuáñra no dekó. Ó Bangladecór hókumot, Bangladecór militarir de asé jeneral ókkol, Bangladecór de asé cakri goródde militari giya ókkol, senabahini ókkol, onoráre endilla gorí dhomki dedde, iínor mutallek onorá ki báfa sinta gorór? Bana onorá zenná muzor, Rohingya koumoré de asé Mogor gulam banai don, yián beci dhoóñr buzó de né? Lekin Allar gozob tuáñrar uore no forer, toóle itará ki hoór? Ite ki humki der só? Tuáñra Mogor átor maze Rohingyare gulam banai diyóre, Arkanor zominor maze aijja gola diyóne, háfta no zaibo, tuáñra Arkan Sitang foijjonto hái félaibo. Buijjó né? Sitang foijjonto hái félaibo. Bangladecóre bák bák gorí félaibo. Éçe tuáñra matiyó no faribá. Kiyólla Mog iínor fisé India asé, ar dháwot Amerika asé. Buijjó né? Iíne tuáñrare Bangladecóre one two maze fana gorí di félaibo. Ek dháwot faní banuri mori zor goi né, ar dháwot Mog bagi iín tuáñr tuáñr hom no. Bhumikompo hoó de né, búsalore. Buijjó né? Iín tuáñralla buli, Bangladecilla buli, ere búsalot tuáñr hom no. Toba ói zaiba goi. Bangladecóre toba gorí dibo Mog iíne. Mog Samma iíne, buijjó né? Itarar hórkot só. Iín fura Bangladecólla humki. Lekin tuáñra iínor báfa no báfor, itarar juab, itaralloi ki karwai gorá foribó, iín tuáñra no báfor. Tuáñra bana ekkán de hoó de. Rohingya koumoré de asé fana bedur bila gorí di, ARSAre toba de borbad gorí di, Mogor hátor maze Rohingyare gulam banai dibálla soó de yián, añár buzá mozin honódine kamiyab no óibo. Añí Daktor Yunus sábor uzu no zair, añí Daktor Yunus sábor uzu no zair hotá no hoóir. Tokriban íbar honó eçe hotá yó no solibo, íba ei kanun iín báñgi no faribó, ziín yar age Hasina ye gorí giyé. E kanun mozin militari goródde de. Bangladecór senabahini hoite ziín de asé, decór de asé, hátiyar duriye sómolodde giya ókkol asé, ítara goródde. Iín har kanun loi goródde, Cek Hasina ye gorí giyé de, giya loiyóre agreement gorí giyé de Indiyar loi, e mozin gorí zadde. E mozin gorí zadde, buijjó né? Eriya fúañti Amerika ye join óiye. Fúañti Amerikare loi, iín de asé goríbolla saádde, lekin tuáñra ziyán gorór, yián tuáñra ekkán de hoó de, Rohingyar ARSAre toba goríba yián de hoó de. Lekin tuáñrare, ziínolla tuáñra goróra, Bangladecór Mog Samma, iín tuáñrar baddada ziyán ducmon yián tuáñra no dekór, ehón no dekíba, age zai dekíba. Arkan ziyán tuáñra ganda ziyán erada loiyó. Mog bagire powerful gorí di, Rohingyar fuaindore Mog bagi loi milai diyóre Mogor gulam banai dibálla ziyán soór, yián honódino kamiyab no óiba. Honódino kamiyab no óiba, incállah, biiznillah. Háfez Ataullare bon gorí faijjó de. Háfez Ataullare bon gorí Arkanor enkelab yiánore bon gorí no faro, no fariba. Buijjó né? Só aijja Arkanor uzu ek nozor. Háfez Ataulla accíl de yíattún aró dhobol ehón. Alhamdulillah, soler eçe. Solibo yó mumkin. Háfez Ataulla dilla házaro zon Háfez Ataulla eçe Rohingyar fuainde banai raikké. Hotá buijjó né? Tuáñra ziín gorór Bangladecór, ki nam hoitám, Bangladecór army ókkol, Bangladecór senabahini ókkol, tuáñra ziín India loi miliyóre gorór, iín honódino ganda erada tuáñrar kamiyab no óibo. Lekin tuáñrar fisé, tuáñra ziyán gorór, yián tuáñrar nizolla hótara asé de, Bangladecólla hótara asé de, tuáñra no dekór. Há, ondilla buzór falla, Cek Hasina zaiyóre Indiyar maze goliyóre héçe táki faijjé, añára yó, añára ocúd óile Bangladec mone hoilé borbad ók goi. Añára yó zaiyóre Indiya zai táki faijjé, en buzór de, héndilla buzi gorór de óile, Allaye tuáñrare honódino kamiyab no goríbo. Fura Bangladecire, Bangladecór maa boinainore, Bangladecór de asé pablik ore borbad gorí diyóre tuáñra ziín ganda erada loiyó Mogore, Arkan decór maze Mogore de asé girós banai di, Arkanor Rohingyare Arkanor gulam banai di, e Mogor gulam banai di, tuáñralla buli ziyán behétor buli buzór, honódino no óibo. Mog iíne tuáñrar fisóttu ki abas tulé sóiya. Buijjó né? 5 minit 53 sekend yián fúno. Yián tuáñralla buli humki hísabe kafi. Tuáñra ki yián goríba? Ki Bangladecóre tukura gorí diba? Bangladecóre tobah de borbad gorí diba? Náki Rohingyare tobah de borbad gorí diba? Yiánottu honó ekkán ektiyar goró. Hámaha tuáñrattu foros, tuáñrattu Bangladecór hefazot goró. Tuáñra Rohingyar uzu no saiyó. Rohingyar masala Rohingya, Allar hukum loi, Allare, mani, Allahu Akbar gorí Rohingyar masala Rohingya hal goríbo. Tuáñrattu Rohingyar masala maze dahal diya no foribó. Añí abbar hoóir, añí Daktor Yunus sábore hoóidde no. Daktor Yunus sábor eçé honó kessú no solibó de añí dekír, étella hoóidde. Iín bekkún de beçi ubai gorí di de kanun uore itará gorí zadde. Eçé Daktor Yunus sábe mana goillé itará no manibo. Daktor Yunus sábe hane fúnile no fúnua gorí fúni táibo, dekíle no dekíba gorí táa foribó. Buijjó né? Oinno masalar uzu Daktor Yunus sábe gorí faribó de. Yián gorí no faribó, añí dekír de. Yián hone gorí giyé, India loi muaida iín, e beçi dai ói dibe gorí giyé. Hé mozin iín óiye diya, buzón né? Lekin ó Bangladecór military ya ókkol, general ókkol, Bangladecor senabahini ókkol, tuáñra ziyán gorór, Cek Hasina bir goijjá hamor uore, agreementor uore, India loi goijjé de yíanor uore, hás gorí Bangladecóre tabá de borbad goríbolla, tuáñra goródde, tuáñra no dehódde. Tuáñra bana uán dehódde. Rohingyar de asé, hókor jomaatore ARSA re tabá gorí dibolla dehódde, kiyólla íbare tabá gorí no dile, tuáñrar ganda erada ín de asé, kamiyab noór hísabe, tuáñra ín gorí zodde. Rohingyaye buzí faijjé. Fura Rohingyaye buzí faribó ehón. Rifuji kemfor maze ziín militari ókkole tíyaiyóre Bangladecót Rohingyar fuaindóre átiyar dedde ín de asé, Mogoré maribálla no, Bormaré maribálla no. Mogor fúañti milai di, ó Rohingya ókkol ham gorí fúlo. Yá ziín training de lesti lor hoór. Diyan moksod, ekkán moksod de Rohingyar fuain ókkol kemfottú zai zaiyóre de asé ARSA loi join óibo. Kemfottú zai zai ARSA loi join óibo, yián ói no fare fán. Arekkán moksod, Rohingya ókkole ARSA ye ziyán sar, buijjó né? Mani, Mogor gulam no bonibálla sar ítara. Mogor loi de maramari gorér, yián no goríbolla. Ítara Rohingyar fuaindóre eçé átiyar di, eçé de asé, mani ítara kontrol gorí, Mog loiyóre milai dibo, gulam banai. Rohingyare Mogor gulam banai di, ARSA re maribálla Arkanor zominot di feçaibo de dekíba muúmikká. Iín honó militari nái, eçé militari mara no forer. Mog loiyóre Mogor gulam banai di, Rohingyar fuaindóre, Rohingyare, óre ARSA re tabá goríbolla. Ibá ítarar main moksod de yián. Ó Rohingya ókkol han guli fúnilo. Tuáñra ki hás gorí asó de, ya Bangladecór rifuji kemfor maze asó de Rohingya maa boin baf báiyain ókkol. Tuáñra iín ki buzí no faró de né? Zibá lesti lor, tuáñrare átiyar dibo, tuáñrare bekkín dibo, nái, gotá háilla hoi hotá yián bekkín dibo, tuáñra tiañ foicá dóri dit fare. Lekin Rohingyar bálailla no bazi ókkol. Tuáñrare Mog bagir átor maze gulam banai di, ARSA re maribálla di feçaibo de. ARSA re tabá goríbolla di feçaibo de. Lekin tuáñra nize tabá óiba saiyó, úciyar. Ítarar ganda erada maze no óiba. Iín Bangladecór dhoktor hísabe gorédde no. Iín Bangladecór armiye gorédde. Armi iín honnín? Bekkín Cek Hasina bidai óiye de íbar. Íba loi India loi yar age ziín agreement óil, iínoré fura gorédde. Buijjó né? Tóile mor báiyain, tuáñra hás gorí Rohingya koumoré hoóidde. Onorá ki azadir zindigi só náki gulamir zindigi só? Añára beci bosór gulamir zindigi gorí félaiyi, 60-70 bosór fán, akéri tumi genocide háiyi, óde óde Mog iíne goijjé zade goráiye de. Aijja hé Mogor gulam banai dibálla saádde. Ó Rohingya ókkol úciyar, Rohingya ókkol úciyar. Kemfor maze yá zeno lesti gorér. Buijjó né? Ibá óde óde Rohingyar koumor zibá hákkol jomaat asé, ibáre tabá goríbolla. Arkanor zominor maze militari nái. Hotá buijjó né? Gom gorí kiyá raikko, ó Rohingya ókkol, hotá kán lamba óile fúniyóre, onorá amol goríbolla kucíc goijjó. Iín zedún gorér, buijjó né? Bangladecór armi Rohingya kemfor maze age zai aró bout beci goríbo, ítara modot goríbo, eçé senabahiniye dibo, átiyar duijja party táite no dibo, illa ítara banai dibo táibo de. Ítara banai de iín hoilé to buzór, iín honnín? Dhakaitor party hodún nizor koumottú tuillé de ítara táibo, ítarare átot loi, óde óde ARSA re maribálla ítara plan Mogor gulam banai de. Hotá buijjó né mor báiyain? Rohingya ókkol úciyar. Buijjó né? Allah de Allar nobi hoiyé de torika rawairi ziyán Rohingya ókkole cúru goijjé Allahu Akbar gorí, Arkanor zominor maze ítarare aró strong goríbolla kucíc goró. Mogore lorai lorai maribálla kucíc goró. Mogore Arkanor zominor maze tíyaito no diba. Honó duniyar honó super power e Rohingyare terrorist hoi no faribo. Iín ódde nizor koume hoibó de. Buijjó né? Nizor koumor hotá onorá no fúinno. Zará hókkor sáñt de ítarar hotá fúniba de. Onoráttu ziyán gorá foré Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore yían goró. Ducmon akéri cúru óite akéri foijjonto ducmon Rohingyar ibá honnúa Mog. Yían kiyal goríba. Iín bekkín Mogore Arkanor zominor girós banai di, Rohingyare gulam banai dibálla saádde. Añára gulamir zindigi bout bosór gorí félaiyi. Akérittu genocide háiyi bazi ókkol. Añárattu muúmikkálla úciyar. Muúmikkálla úciyar. Arkanor zomin mane asé de, Rohingya banai de, Rohingyar hókkor jomaat íbare aró strong goríbolla kucíc goró, fura Rohingya koum ókkol. Ze zendilla torika loi faro ítarare modot sodot goró. Ítarare iín no fúinno, iín bekkún Rohingyare tabá gorí dibar moksod. Lekin ítara ziíne gorér, ítara nize tabá óibo, saiyó. Ítara nize tabá óibo, ítara ziyán gorí zar. Nize tabá óibo de yían sobut dehá foribó de óile, ei moigga ítarar hotá fúno. 5 minit, 53 sekend, zendilla hoiyé ítarar hotá fúno. Bangladec senabahiniye tarare bálai gorédde, Mogor dec banai dibálla Arkanore saádde, lekin ítara aró dhákottu Bangladec tabá goríbolla húmki fúno. Iín Bangladec senabahiniye no fúne, iín no fúne ítara. Lekin ítara ziyán gorér, Allaye hoódde sobor gor. Buijjó né? Tuáñra ziyán gorér, honódin óite no óibo. Rohingya beci zulum háiye. Rohingya beci zulum hái félaiye, bazi ókkol, Rohingya genocide hái félaiye. Arekbar hoiyum, ó Rohingya koum ókkol, iínor ganda erada maze no aiccó, rifuji kemfor maze zotilla goríbo gorók goi ítara, e ganda horkot iínor maze no aiccó. Rohingya ókkole zená gorór, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyé de yían goró bazi ókkol. E zalem Mog, iínore Arkanor zominot tíyaito di no fariba. Ítara ziín goijjíl yar age bekkún nakam ói giyé, hábesa taulare bon gorí ar ítara kamiyab ói giyé, yían ói no fare. E no faribó ítara. Kiyólla ítarar ganda erada sóiyi no. Ítarar erada beci hóraf. Bangladecor army óite e Mog inor erada, Indiyar erada in beci hóraf. Buijjó né? Rohingya buli beci hóraf. Etolla hoóidde bazi ókkol, ganda erada in honodin kamiyab no óibo. Rohingya zennan gorór, Allah de Allar nobi hoóidde sorkar uore aiyóre bazi híyan gorát táko. Híyan muúmikká aró mani mozbut goríbolla, aró beci beci goríbolla kucíc goró. Mog e dhahañti inore Arkanor zominot tíai dite no faribá. Horkot ibá zodi onora tíya goródde óile fura Rohingya borabor zaibo. Buijjó né? Ere bútore ARSA ttu dáiyoré ziín de asé, kempor maze aiyóre de asé, hodún giya munafek ókkol asé, ítararé uddá hátot loiyóre Bangladecor hókumote iín gorédde. Sirif asara maribólla. Sirif asara maribólla, Arkanor zominor maze militari nái. Buijjó né? Mogor fúañti, Mogor gulam banai di asara maribólla iín plan loiyé dé. Gorédde iín bekkún híinolla gorédde. Uciyar, fura Rohingya koum uciyar. Buijjó né? Ar Bangladecor senabahini báñgi hoddin ottú tuáñrattú buzón sa. Tuáñra ziín bái buli buziyóre Mogore de asé bálai goittó sór, Rohingya mori gilé zoggúa en hoiyóre, lekin tuáñrar fise ítara ki goré só, humki fúno. Yián tuáñralla humki hísabe kafi. E Mogor hotá iín fúno, Bangladecor Mog Samar hotá. Tuáñra ziín bái buli buzi ítarare decítta hoiyóre nationality diyó, right diyó, híinor humki tuáñrar uore, ítarar hotá iín tuáñralla buli humki hísabe kafi. Buijjó né? Tuáñrattú Bangladecor senabahini óite militari zedún general ókkol asó, zimmadar ókkol asó, onorattú, onoralla buli e Moggiya ite hoódde hotá híin dómki hísabe kafi, dómki hísabe kafi. Ki gorá foribó, Mog iín loiyóre tuáñra fáisala goró goi. Rohingyar mosola aró tuáñra no saiyó. Rohingyalla Allah asé. Zalla buli Allah asé, Allah zar loge razi. Ítare tuáñra duniyar dhekka goillé super power no, duniyar de asé, super power uddá sipir power gorí dibar Allaye. Hotá buijjó? Yad raikkó, Bangladecor senabahini óite Bangladecor army ókkol, tuáñra ziín Rohingyar loi de asé bura suluk goittó sór, Rohingyar borbadi, Rohingyar bálai no sór, lekin tuáñra Rohingyare kessú gorí no faribá. Tuáñra nize toba óiba de age zai sai táko. Buijjó né? Tuáñra goródde horkotinor zoriya Bangladec tukura tukura óibo. Mogor abas fúno. Allaye hókkor uore aibólla onorare kúci, mani toufik ata gorí douk, hedayet gorouk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.